Moni nde kuchitika nkhani yodabwisa yokhuza mayi wina. Munthu oti ochokera ku Hawaii yet anachoka ku Hawaii ko pa 8 November akuti amapita kukaona anti yake, anakwera ndege zina yake nzimayo Hana Kobayashi. Wakwera ndege akuti akupita ku Los Angeles, USA. Anakafika umeneko kenako anatumizira message abale ake kwa uzonena kuti ndamisa ndege yanga ndidikirira ndege ina. Kenako abale ake acha samampezaso. Wesera mapanga text chani. Kenako anabweza anayankha text kunena kuti ndakumana ndi munthu onena kuti amafuna undibera china chilichonse. Kenako analandiranso text ina kunena kuti ndikuchita mantha kwambiri. Anthu aja nkumadabwa kuti cheni chikuchitika nchani, Hana chikunchitikira nchani. Hanayo ali zaka 30. Kenako makolo kanayamba kudabwa. Inachoka pa 8, 9, 10, 11 paka 12 November. Anampanga ripoti kuti munthu wasowa. Ndikuyamba kunsakasaka apolisi. Pale anthu ena onena kuti akasowa imasanduka nkhani yayikulu pamene ena amatha kusowa olo zilengezedwe palibe amene amalabada. Uyuyu inasanduka nkhani yayikulu kwambiri. Ndi kunali kumusaka manyuzi chani kuti wapita kuti. Mpaka iyi wina wabedwa, wachitidwa traffic ali kuti osampeza kuti ali kuti. Kena kuyang'ana message ina yomwe inadzabwera ndionena kuti ayi ndapeza spiritual awakening. Zosamveka bwinobwino kuti munthu aonena kuti chani. Kena kufonicha inazima osamtaniso osampezaso. Nde mpaka na abambo yake ndi amayi yake sister wake achoka ku Hawaii kupita ku Los Angeles komwe anali komaliza kukathandiza kumusakasaka. Anali ma TV mosemu kupereka ma interview kuna kuti situkuziwa thandizeni kuti timpeze Hana. Anthu iyayi kulowetsapo ujeni race kuti iyayi mwina fighting kwa chi Hawaii, mwina anthu anchita chipongwe zambiri mbiri zoyankhula. Abambo yake wanathandiza amakhalira kulira kuti mwana wanga chonde anthu ndithandizeni ndimpeza bwanji. Apolisi nde after 2 weeks of kumusakasaka anapezeka kuti abambo ake acha dzinawo Ryan apezeka ku kapaki auti anadumpha auti samamvetsa analokhumudwa kwambiri kuona kuti chomwe chanchitikira mwana wawo nchani. Anadumpha pamwamba kuchoka pamwamba pa building kugwera pansi ndikufera pomwepo. Kenako nkhani inokusintha kuna kuti abambo ake atani aphedwa kapena afa kapena akankidwa. Anthu saziwa kuti cheni chani koma conclusion inali yone kuti adumpha okhadzipo. Nde anthu ena kumati yayi mwina anthu omwe amuba Hana ndameneso awapweteka abambowa zambiri mbiri zoyankhula. Kenako apa apolisi apeza ma CCTV ozonyeza Hana uja kunena mena anayendera kuti amuona pena pake anakhangata anapita ku concert kwina kwake akubwerera. Kenako pena akuone kuti kaya kudzeraso kuti ali bwinobwino angoyenda zake phe chabe alibe akuone kuti alibe phone koma akupanga zake aliphe angopita kutani. Ndio udabwisa kuti ye news samaona kunena kuti anthu akumusakasaka. Kenako amuona waonekaso akuchoka ku USA anakwera train. Kenako anatsika pena anazaoneka wakwera basi wakatsika pena. Kenako akulowa mu Mexico wachoka ku USA kucha wadusa boda ya jani ya Mexico bwinobwino aliyekha akuyenda bwinobwino wakalowa Mexico. Mbuyomu abambo ake azipha kuti mwana wanga watani wachitidwa chiwembu. Ndenkani yake yangosanduka ya complicated for anthu samvese zochitika nchani. Iye ifacha ni saa kuachita contact abale yake kapena ifacha ni saa kutani saa kupanga react ndi news imene yachukira kunena kuti wasowa. Ndi apolisi asintha saa kumusakasaka so kumene amapangira akuti iyi ndi voluntary missing person kuti anthu ena amangosankha kuti ndachokako kwathu sindifuna kupitaso sindifuna kunchita contact alese. Eni munthu azaka 30 ndi wankulu palibe ifa choti azitilimbana naye. Apolisi zikafika pote pamangofuna proof of life kuti adziwe kuti munthu ali moyo ali bwinobwino. Ndi fight waoneka kuti ali bwinobwino akuyenda yekha palibe wina aliyesa amene akunzunguza kutani sakuitengaso ngati kesi yovuta kwambiri koma akufuna kunena kuti abwerere azankhe mafunso chifukwa chonena kuti abambo ake afika pozipha nazo kuti chikuchitika nchani. Ndese zikumveseseka kuti nkhani yake penipeni ndi chani. Ndi anthu ena ayambano kuyankhulano akung'ung'udza kuti awawa anatitayisa nthawi chifukwa makolo ake anapanga raise drama pa GoFundMe mpaka zofika 46,000 anthu kuthandiza kuti identity mpeze Hana. Nde wapezeka kuti munthu angoyenda zake bwinobwino anthu anene kuti ndamazo zibwezedwe komanso akuona ngati kuti chilipo mtundu mwawomo chinsisi china chake nanga abambo 2 weeks munthu ungangofikira uzipha usakhalabe kuti uone kuti chikuchitika mwana wanga ziti pati kungofikira uzipha kuti chikucheni chikuchitika mtundu mwawomo ndi chani.
ndi imeneyo ndi nkhani yomwe ili mkamwa anthu aku Hawaii. Zimayiyo sanabwererebe, sakudziwika kuti ali patipati pakali pano. Zikomo kwambiri.